iVola i Neumi na parofita. Wase 1. Na vosa ni parofisai bibi ka baleti Ninive. Oqo na ivola ni raivotu i Neumi na kai Elikosi. Sa Kalou vuvu ko Jiova, a sa ia na veisausaumi. Sa ia na veisausaumi ko Jiova, ka sa ka levu na nona cudru. Ena ia na veisausaumi ko Jiova vei ira sa cati koya. Io, sa binia ko koya na cudru me tau vei ira na nona meca. Sa dau bera ni cudru ko Jiova, ka sa levu na nona kaukauwa. Ia ena sega sara ni vakadonui ira na tamata ca. Sa dua na sala i Jiova na covulaca kei na cava. Ia na kena kuvu ni soso ni yavana na o. Sa vunauca na wasawasa, ka sa di mai. Ia na uciwai kece ga sa vakadiva tale ga. Sa malai ko Pasani kei Kameli. Ia na senikau mai Lepanoni sa malai. Na veiulunivanua sa sautaninini ena vukuna. Na veiulunikoro tale ga sa waicala. Sa tavuki tale ga na vanua e matana, io, ko vuravura, kei ira kece ga era tiko kina. Ko cei me tiko rawa ena mata ni nona cudru? Ia ko cei me vosota rawa ni sa waqawaqa na nona cudru? Na nona cudru sa sovaraki yani me vaka na bukawaqa. Ia na uluvatu sa talaraka sobu ko koya. Sa yalovinaka ko Jiova, sa ivakaruru kaukauwa ena siga ni rarawa. Ka sa kilai ira era vakararavi vua. Ia ena dobui levu ena vakaotia sara yani na kena itikotiko. Ia ena muri ira na nona meca na butobuto. A vere cava dou sa bukia kei Jiova? Ena vakayacora sara ko koya na kena ivakataotioti. Ena sega ni tubu vakarua na ka rarawa. Ia ke ra coko veidre me vaka na soni, ka mateni sara ena waini, era na vakayavuni ga me vaka na vu ni sila e mamaca sara. Sa lako mai vei iko ko koya sa nanuma tiko na ca vei Jiova, e dua sa vakavuvulitaka na ca. Sa vosa vakaoqo ko Jiova, era kaukauwa sara, ka lewe vuqa era na tamusuki sobu ga, ka na lako tani yani ko koya. E dina ka'u a vakararawataki iko, ia ka'u na sega ni vakararawataki iko tale. Ni'u na qai musuka tani vei iko na nomu nai vua, ka cavuka na kemu ivesu. Sa vakarota ena vukumu ko Jiova, me kakua sara ni tubu tale e dua na nomu kawa. Ka'u na muduka tani mai na nomu bure kalou na matakau ceuceu kei na matakau e vakawaicalataki. Ka'u na cakava na nomu ibulubulu, ni ko sa velavela. Raica, ena ulunivanua na yava i koya sa kauta mai na irogorogo vinaka, sa vakarogoya voli na sautu. Ko iko Juta, mo ia na nomu solevu tabu. Vakayacora na nomu bubului, ni na sega tale ni lako voli yani vei iko na tamata ca. Sa muduki laivi sara ko koya. Wase 2. Sa lako cake mai ki vei iko ko koya na dauveivakarusai. Vakatawa na koro vakabai, yadrava na sala, vauca matua na tolomu, vakaukauwataki iko mo kaukauwa sara. Ni sa vakasuka mai ko Jiova na nodra lagilagi na Jekope, me vaka na nodra lagilagi na Isireli, ni ra a vakacacani ira ko ira na dauvakacaca. Ka ra sa vakarusa na tabu ni nodra vaini. Sa vakadamudamutaki na isasabai ni nona tamata qaqa. Era sa vakaisulu ena isulu kulakula ko ira na tamata ivalu. Sa vakaiyaragi ena isele takelo, makumaku waliliva ena qiqi ni valu ena siga sa vakarau kina ko koya. Ia na moto ena kabei vakaidina. Sa lako vakaivalu tu na qiqi ni valu ena gaunisala sa veiciciyaki ena salatu. Sa ra na rairai vaka na cina, sa vaka na liva na kedra cici. Sa nanumi ira mai ko koya na nona qaqa, era sa toqi tu ena nodra lako. Sa ra kusarawa yani ki na bai ni koro, a sa vakarautaki mai na suva, sa basuki mai na isogo ni uciwai. Ia na valelevu sa luvu laivi yani, sa vakabobulataki ko Usapi, sa kau cake yani. Ia na nona vada sa ra liutaki koya ka tagi lako me vaka na ruve, ka tavia tiko na lomaseredra. Ia ko Ninive sa vaka na drano wai mai na gauna e liu sara. Ia era dro ga. Dou tu mada, dou tu mada, era na kaci ka na sega era i ki muri. Dou tokitaka na siliva, tokitaka na koula, ni sa sega ni oti rawa na iyau e bini tu. Sa levu sara na iyaya domoni kece ga. Sa lala, sa lala didi, sa lala didi sara. Ia na yalodra sa waicala, ka sa dui veiyaviti na durudra. Sa yaluma kece sara tale ga na tolodra, ia sa ceacea sara na matadra kece ga. Sa evei na nodra itikotiko na laioni, kei na nodra ikanakana na luve ni laioni? Na yasana ka lako voli kina na laioni, na laioni yalewa kei na luve ni laioni, a sa sega e dua me vakarerea? Na laioni ka dau dresulaka na kedra na luvena, ka cova na kedra na nona laioni yalewa, ka vakasinaita na nodra qara ena ka sa dresulaka, kei na nodra ikotokoto ena ka e cova. Raica, koi au na nomu meca, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia kau na vakama na nona qiqi ni valu me kubou, ia ena kani ira na nomu luve ni laioni na iseleiwau. Kau na muduka tani tale ga mai vanua na ka ko sa dresulaka, ena sega tale ga ni rogoci tale na domodra na nomu italaki. Wase 3. Ena ca na koro dau vakadavedra, na koro ka sinai sara ena veivakaisini, kei na ivalavala vakausausa, sa sega ni mudu na daukovekove. A rorogo ni kuita, kei na vudugu ni yava ni qiqi ni valu, kei na ose e butubutu, kei na qiqi ni valu e ladelade tiko. Na tamata e vodo ose tiko, kei na iseleiwau e makualiliva, kei na moto e veitibiyaki, kei na kedra lewe vuqa era vuetaki. Kadua na ibinibini era moku mate, ia sa sega ni wili rawa na mate. Era tarabe tu ena yagodra, ni sa ka levu na nona dautagane na yalewa matavinaka sa dautagane. Na marama dau caka mana lasu, a dau volitaka na veimatanitu ena nona dautagane, kei na veimataqali ena nona caka mana lasu. Raica, koi au kau sa nomu meca, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Ia, kau na cega cake na nomu isulu ki matamu, ka vakaraitaka na nomu luvawale ki na veivanua, kei na nomu veivakamaduataki ki na veimatanitu. Ia kau na viritaka vei iko na ka vakasisila, ka cakava mo vakasisilataki, ka vakasesevutuni iko. Ia ko ira kece era raici iko era na drotaki iko, ka kaya, Sa rusa ko Ninive, ko cei me na tagicaki iko? Meu qarai ira mai vei era na mai vakacegui iko? Sa vinaka li ko iko ka ca ko No-amoni, o koya ka koto ena maliwa ni veiuciwai, a wai ga ka volita, a nona ikeli na uciwai, ka sa kena bai na wai? Ko Iciopia kei Ijipita sa nona kaukauwa, ka sega ni wili rawa. Ko Futi kei na kai Lupime era nomu ito. Ia sa vakabobulataki ga ko koya sa lako tani vakabobula. A luvena lalai tale ga sa ra botobotolaki ena mua ni sala ni koro kece ga. Ia na nona tamata rogo sa ra vakawiri madigi kina, kei ira kece na nona tamata turaga sa ra vesuki ena sinicodo. O iko tale ga ko na mateni, ko na vunitaki. O iko tale ga ko na qara e dua na idrodro mai na meca. A nomu koro ni valu kece ga ena vaka na vu ni lolo sa vuavuai taumada. Ke sa kurei, sa na lutu sara ki na gusu i koya sa via kania. Raica, ko ira na nomu tamata ena nomu vanua sa ra yalewa ga. Ena dolavi sara na matamata ni koro ni nomu vanua vei ira na nomu meca. Ena kania na nomu bai na bukawaqa. Mo laki takiva na memu wai, me ganita ni sa buku na druadrua ni koro. Vakaukauwataka na nomu bai ni valu, lako ki na tete, ka butuka na qele dregedregata. Gumatuataka na lovo ni vatubuli. Ia na bukawaqa mai kea ena kati iko, ena muduki iko tani na iseleiwau. Ena kani iko sara me vaka na vodre dramidrami. Dou lewe vuqa mai me vaka na vodre dramidrami, dou lewe vuqa mai me vaka na vodre. Au sa vakalewevuqataki ira na nomu dauveivoli me ra lewe vuqa cake ka lailai na kalokalo ni lomalagi. Na vodre dramidrami sa kabua cara mai, sa ra kabua sese tale. A nomu turaga era sa vaka na vodre, kei ira na nomu kapiteni era sa vaka na qele ni vodre lelevu. E tiko ena bai bula ena siga liliwa, ni sa cadra mai na matanisiga sa qai dro, ka sa sega ni kilai na yasana sa tiko kina. Sa ra moce na nomu ivakatawa na tui Asiria, sa ra koto sobu na nomu tamata qaqa. Sa ra dui vakasevi ko ira na nomu tamata ki na veiulunivanua, ka sa sega e dua me vakasoqoni tale rawa. Sa sega ni malumu rawa na nomu ramusu, sa kara rawa na nomu vue. O ira kece era rogoca na kemu irogorogo era na cobo ena vukumu. Ni ko cei li ka sega ni yaco tiko kina na nomu ca? Emeni.